Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, lou khat hi nadon poupou ahile, nalhagao apetpet na mang jing ding ahivanga, kum 60, kum 70, kum 80, kum 90 hijongle chun, natahsa chu chapang cha banga hung dong thet jing ding. Hichu kum sottah nahin thei ding. Kilhen ding le hoijoh nakilhen dem? Thusim hi ajona chan ana ngai u hitin, nalunggel u jong nahin sei ding uvin kahin tem uve. Movie kipat na hin, numei khat in stage chunga show abol pet hi ahung kimu in, amin hi Madeline Aston ahin. Aman jong show abol chai chun stage a konin ahung kumlha tan ahile, asunga tou mipi ho chun ashow bol chu avet nom pouvin, hiche jeh chun khatcha chan jong khut abeng pouvin ahile, mi hijat lah chun pasal khat chun ashow bol chu avet nom lheh jengin, adingdoh in, akhut abengin, a-ao jengin ahi. Hichepa hi koidang hilou, Madeline aloinu Helen dinga adongmapa chu ahin, amin hi Ernest ahin, ama hi plastic surgeon khat jong ahin ahi. Madeline jong performance kichai a chun aroom in alut in, phatvetna chun akive in ahile, han akisa lheh jeng tan, alunggel ahin, kihan thei da henlang, kikhangdong jing jeng le tin agel in ahi. Phat chomkhat jou ahin, Madeline jong aloinu Helen toh Ernest toh ahung kimuto tauvin ahile, Ernest in Madeline performance bol avet nom jeh chun aga pahcha thim in ahile, Madeline chun aloinu Helen adongmapa Ernest chu ahin deicha thim tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Madeline in jong pahcha lom khat hi achoijin, Ernest umna lang mun chu ajon tan ahile, insunga chun aloinu Helen chu toh ana um lhon tan. Hiche amu phat na chun ama jong insung lut talouvin, kot a kona chun pahcha lom chu Ernest chu avetsah in, hi aga bol tan ahile, Helen in hichu ahin mudoh tan. Hiche amudoh phat na chun aloinu Madeline chunga chun alung ahang lheh jengin, Madeline jong chu aloinu Helen aum jeh chun ama jong insung lut talouvin akile kit tan ahi. Madeline potdoh jou a chun Helen in Ernest koma chun, sotna kona ikingai ikilungset ahitan, kichenpi dinga kadei lhen nahin, tua kaloinu khu nahin deichat thim hile akilomin, ama lhep lheh in umkha nate tin, alungneona thu chu ajat jat in aseijin ahile, Ernest in jong Helen koma chun, lungneo hih in, neitahsan in, nang bou kalungset in, nang toh bou kakichen ding ahi tin alhem in ahi. Helen jong hi Madeline banga hin atehse nom pon, akhangdong jing jing nomin, ama jong hin hiche lai muna hin show abol jin, show abol masang teng leu hin surgery akibol jiuvin, hiche surgery bol jipa chu koidang hilou, Helen adongmapa Ernest hi ahin. Helen in adongmapa le aloinu Madeline aginmona ajeh hi, adongmapa in surgery abol jina lah ahin Madeline jong ajao jin ahile, hiche thu hi akamchenga ana seidoh ji lou vangin, ginmona neo neo hi ana nei jin ahi. Hitichun phat ache in ahile, Helen in jong adongmapa aginmona banga chun, adongmapa Ernest in jong Helen chu ahin kikhenpi in, ahin don tapon, aloinu Madeline chu ahin kingaipi in, ahin kichenpi tan ahi. Hitia aloinu ahin kichenpi a kon chun, Helen in jong seibe ding ahepon, lungna tah in hinkho hi ahin mang tan ahi. Hichan scene akikhel in, kum 7 jou hi ahitan. Kum 7 jou ahin Helen hi ateh lheh in, ahan lheh jeng tan. Ama jong apam lang pot talouvin, insung jengin bou hinkho hi amang tan ahi. Helen hi amasa laiya chu thil ajat jat thanom mi chu ana hin, ahinlah hicheho sese chu aman adon tapon, tua hin alunggel hin thil khat lele bou hi akilang in ahi. Hiche akilang chu ipi ham iti ahile, aloinu Madeline bou chu agel in ahi. Nikhat hi Helen jong doctor a check up dingin ache in, doctor nu chu kivetsah tan ahile, doctor nu in avet jou a chun Helen koma chun, nalunggel a ipi nagel gel jeng ham, hichu nagel gel jeh a nakido theilou, nalip theilou e, ahin tipeh tan ahile, Helen lunggel a chun thil khat hi ahung kilang tan ahi. Hiche chu ipi ham iti ahile, aloinu Madeline hi kimupi a bolcha ding atin ahi. Hitichun phat ache chen ahile, kum 7 jou hi ahung hi kit tan. Kum 7 jou a jong hin Madeline in athilbol jing chu abol ji nalaijin, ahinlah masanga sangin ahan cheh cheh jeng tan. Jingkah khat hi letter khat hi ahin mu tan, aman jong ahongin ahile, title a chun Forever Young akisun in, hiche chu Helen thilbol chu ahin, Helen chun party khat a dinga ahin kou chu ahin, aman jong hiche amu phat na chun athanom behseh jengin, party a che masanga chun hiche anu koma chun, Kei hi kahan them tan, hiche jeh chun, a itia kahan theilou ding, kakhan don jing theina ding neisem in, tin asei tan ahile, hiche numeinu chun, ken vang hichu kabol thei poi, nang le nang kibol in, tin asei tan ahile, Madeline chu alung ahangin hiche nu koma chun, nangin nahinkhoa sum nangaisang ahin, ken kahinkho in sum kangaisang poi, kangaisang pen chu tua kasei, hinkhoa khandonna thei thil bou chu kangaisang ahi. Lampi dang nahet lou ham, tin adongin ahile, hiche nu chun, kahe he, imacha kahe he, tin adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, hiche lai muna in neipa chun hiche thu ahet phat na chun, Madeline koma chun, nangin nahinkhoa sum nangaisang lou ahin, apha e, nahinkhoa nakhandon noma, nahoi jing noma ahile, atin, card khat hi apeh in, nahinkhoa nakhandon jing noma ahile, hiche a address mun hin che le chun, nakhandon jing jing ding ahi e, tin aseijin adalha tan ahi. Nilhah hi ahung hitan, Madeline in jong ajipa Ernest akipuiyin, Helen party mun a chun ache lhon tan ahile, amun alhun lhon a, Helen amu lhon a chun alung lhon adong lheh jeng lhonin ahi. Ajeh chu Helen chu amasa a sangin ana hoi lheh jeng tan, ana khangdong lheh jeng tan ahi. Hiche amudoh lhon phat na chun Madeline jong chu akiphalam behseh jengin, ama kimupi lou ding, kile kit jeng ding atin, aga kile got tan ahile, Helen chun ahin mudoh in, ahin kouvin, hiti chun Madeline koma hin ajou jou hi aseijin, ikah uva thil asoh hi nang themmona imacha aumpoi, thil jouse hi Ernest themmo ahi, tin Ernest chu apum ngoh tan ahi. Hitia Ernest angoh vang ahin, ama hin Madeline hi bolchah ding ati chu ahin ahi. Ernest le Madeline jong akichen jou lhon a kona chun, amani kikah a hin kilungsetna le kingailutna hi aumpon, akinana jing ji lhonin ahile, Ernest in jong phatseh chun ju ahin don jingin, ju aha don val phat na chun na jong atong thei tapon, hiti chun anatohna muna kona jong chun ana haisah uvin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Madeline chu apotdoh tan, Madeline apotdoh chun Helen in jong Ernest chu mun khat in akihoupi tan ahi. Hitia akihoulimpi pet na chun Madeline chun ahin mudoh tan, alung ahangin ahinlah imacha agabol ngam pon. Ama hin agu a hi doma khat jong ana nei ahin, hiche akingaipi pa hi chapang cha bou ahin, chapang pa koma chun alunghan val jeh chun ache in ahile, chapang pa chu ana kisil in, chapang pa in Madeline chu han asah val jing chu ahin, hiche nikho a chun ahin nodoh tho tan ahi. Hitia ahin nodoh phat na chun Madeline chu alung ahang behseh jengin, chapang pa chu ato alu in ahou jengin ahile, chapang pa in, ahipoi, ikum lha hon jong akithuh pon, nang nahan behseh jeng tai, che jeng to, ahin ti tan ahile, Madeline chun seibe ding jong ahepon, alung ana lheh jengin, ama lunggel ahin, ihinkho a khandonna thei, teh theilouna lou khat tou hi um henlang, kine jeng le ti bou hi alunggel a um chu ahin, hitia lung agel laitah chun, pasal khat in address mun card a ana peh chu ahin geldoh in, aman jong akan athei banga chun gari chu akimat in, hiche address mun apehna mun chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, hetman lou kah in achena ding mun chu agalhung tan. Insung alut na hin numei khat hi ana um in, amin hi Leslie ahin, Leslie hi kum 71 ahitan, ahinlah alim hi akhangdong thet jeng nalaijin. Madeline hi kum 50 bou ahi nalaijin, ahinlah Leslie sanga hin avet han jo tan ahile, Madeline chu alung adongin, Leslie kum 71 ahi nunga, ama sanga khangdonga akimu joh chu atahsan kit tapon ahi. Ama hin, hinkho a khandonna thei ding lou ahol hol jeng vang ahin, hinkho a khandonna thei ding lou aum ding hi atahsan pon ahi. Leslie in jong Madeline koma chun, nahinkho a nakhandon nom ahile sum tamtah pelut ding ahi, ngai ding ahi, tin aseijin, lekha khat avetsah tan ahile, Madeline chun atahsan kit talou jeh chun, khai khai khai, kilah da tange, kibol da tange, atin adalha go tan ahile, Leslie in, khongai tadin, atin, akhut chu alah in, chemcha khat hin akhut chu asun tan ahile, thisan hi ahung potdoh tan, thisan ahung potdoh chun lou khat hi agah lhah tan ahile, akhut lele chu ahung khangdong thet jeng tan ahi. Madeline in hiche amu phat na chun alung jong adongin, kipah jong akipah lheh jengin, apehpeh na chun chengin sum athum jat chu ajih peh in, apeh in, apeh jou a chun Leslie in bottle neo khat hi hiche lou chu ahin pe tan ahile, aman jong aga don in ahile, hiche adon chai jou a kona chun atahsa ahanna lai sese chu ahung kikhel in akhangdong lheh jeng tan ahi. Leslie in Madeline koma chun, hiche lou nadon hi kum 10 sung nahan theilou ding, nakhandon jing jing ding ahin, ahinlah hiche lou a kona hitia nahung khandon pa vang hi koiman hetsah lou ding ahi tin aseipeh tan ahile, Madeline in jong henge atin, hiche lai muna kon chun a in lam jon dingin akile tan ahi. Alangkhat a Helen in Madeline in ahung kile kah a chun, Ernest le amani kikah a hin sagu ijat ham hi ana jep in ahi. Helen in Ernest koma chun, amasa a kalungset chu tuchan in nang kalungset nalaijin, nang kahin ngai nalaijin, atin, chujongle Madeline in asum aneh gotpi, aneh gop dan ho aphalou lou lang ahin aseitan ahile, Ernest in jong Madeline toh akichen jou hon a kona aumchan chu anung gelgel in ahile, hi ngot ngot nahi o atin, Madeline chunga chun alung ahang tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Madeline jong in ahung lhung tan, in ahung lhun a chun ave in ahile, amasa a sanga chun ana khangdong tan, hiche phat chun aman jong Madeline koma chun, kasum ho hitia hi nagamo man man ji ham tin aseijin ahile, Madeline jong chu alung ahangin, ahung kinel honin, step a chun akal toto honin ahile, achung lang peh aphah hon a chun, Ernest in jong Madeline chu step a konin ahin sonlha tan ahile, Madeline chu anoi lang sena in akinei tan ahi. Apehpeh na chun Ernest jong akoma chun ache in atahsa chu akhoi in ahile, avot lheh jeng tan. Hitia avot phat chun aman jong athi ahitai atin, kipah tah chun Helen chu phone call abol in asei tan ahile, Helen chun Ernest koma chun, hitia chu athi ahitah ahile police ho phone call bol in lang, mi toh kakihou pet in, insung in thil gin khat kahin jah in, kagave in ahile, kajinu Madeline inchunga kon in ahung kile lheh in athitai atin seile chun, accident ahisah diu ahi tin asei tan ahile, hiche pet don tah chun anung lang chun Madeline chu ahung tan, aman jong ahet phat chun aga kinunghei in ave in ahile, vo henu alu chun anung lang tah hi anga tan. Hiche amu phat chun ama jong ati aja behseh, aking behseh jeng in, aphone choi chu apai mang in, anung lang a chun ajam tan ahi. Madeline in jong hitia ama atahsa aum chu alung adong lheh jeng in, nung lang a chun ache in, deitah in jong ache thei pon, chomkhat jou chun, hiche kiheh jang lou a le phalou ding ahi atin, phatvet in aga kive in, alu chu anung lang angat pet chu aga kiheh jang tan ahi. Ernest in Madeline ahung hin kit phat na chun, akisuhkhah na ho doctor pa check bolsah ding, jensah ding ahin, lou in hin apui tan ahile, doctor pa in jong Madeline chu check ahin bol tan ahile, alolgu jong abong in, chule ahaina hu jong aumlou dan chu ahin hedoh tan. Check abol chan a chun, mithisa check kibol a tobang in ahin he tan, aman jong alona jeh ahe tapon, ahoilai na ham jong ahe thei tapon, akicha behseh jeng in, room a kon chun ajamdoh tho tan ahi. Doctor pa potdoh jou chun, Ernest in jong ipi mong mong nati ham tin achalpang ho khoipeh in ahile, mithisa bang khun avot lha jeng in, Ernest in jong Madeline koma chun, ipi nakineh kha, ipi nakibol kha ham atin, ama jong kichat tah chun apam lang ahin alhaidoh tan ahi. Hitia alhaidoh doh chun Madeline jong hiche lai lupna chun anung lhuh in, khohelou in aum tan ahi. Phat chomkhat jou hin Ernest hiche lai room chu ahung lhailut kit tan ahile, Madeline chu ana um tapon, nurse khat hi ana um in, nurse nu koma chun, hichea umnu chu hoilang gei hitam tin adong in ahile, nurse nu chun lhase tah in, lhase hih in kajen jou tapouve tin ahin sei tan. Ernest in jong, atahsa hoiya um ham tin adong in ahile, nurse nu chun, mithi ho kikoina mun in kakoi tauve tin ahin sei tan. Hiche phat chun Ernest jong mithi ho kikoina room in ache in, akoina mun a kon chun aga ladoh in, akitomna chu aga hong in ahile, Madeline chu ana hing kit tan. Hiche phat chun aman jong in lang in ahin kipui in, hiti chun atahsa akisuhkhah na ho chu surgery abol in ajenpeh tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Ernest jong a in noi lang a chun step a chun akum lha tan ahile, anoi lang agei a chun, Helen hi a in uvin ahung in, ahung kimuto hon in, Helen hin Madeline ahin hi ahepon, Ernest koma chun, hiche nu tahsa chu hoilang gei hitam, athi nung hijongle, khatvei toh kabolchah nom e tin aseijin ahile, Ernest in seidoh ding chu nommo asah in thuchom behbeh asei in akihoulim hon in ahile, alangkhat a Madeline chun amani kihouna chu ahin ja lheh in, phat chomkhat jou chun meithal khat ahin kichoi in ahung kumsuh in ahile, Helen chu alung adong lheh jeng in, ameithal chu aladoh in, nangnu hin nagot hi chu ana atin, a-oi tah chu akahpeh tan ahile, meichang chun alhoh in, akhel a swimming pool kisena in akinei tan ahi. Hiche chun Ernest alung akham lheh jeng in, Madeline in jong atahsa hi vuidoh loi ding e tin, plastic khat adoh hon in, aladoh go hon tan ahile, hiche pet don tah chun, Helen chu ahung thoudoh kit in ahile, meichang in a-oi asena akhahna chu loin tahpi ahom in ahinla ama chun imacha jong atipon ahi. Ernest teni in jong hiche amu hon phat na chun alung hon adong hon in, akicha lheh jeng hon in, insung lang a chun ajamlut hon tan ahile, Helen jong chun adel lut in, insung agei a chun aman in jong, na-oi chu kivet in ati hon in ahile, Helen jong chun a-oi chu aga ve in ahile, lentah pi hi ana hom tan. Hiche hom amu a chun Helen jong chu alung adong lheh jeng in ahi. Hiche hin Nelin in jong Madeline in adon lou tobang bang ho adon ahi dan chu akihe in ahi. Hiche lou adon don chu, adon don teng le alhagao um talou ding, mihem athisa atahsa, atahsa keu ho, hiche banga ho hing ji ahi tauvin, amani jong tua ahin hon vang ahin, alhagao hon aum tapon, atahsa hon hi mo hin hin chu ahi hon tan ahi. Amanin lah hiche chu akihet doh hon pon, hiti chun ahung kidel hon in, chomkhat akidel jou hon ahin, abol khel na hon ho chu ahung kingaidam to hon in, hiti chun ahung kitoh hon tan ahi. Akitoh toh hon ahin, Ernest kom in ache hon tan ahile, Ernest jong hiche lai mun dalha ana jam go chu ahi tan, aga toh kha chen hon in, Madeline in Ernest kom a chun, ka loinu kisuh khah na ho, ka kap khah na ho hi nei jenpi hon in tin asei in ahile, Helen in jong Ernest kom a chun, Madeline kisuh khah na ho, ka suh khah na ho hi jen dam pen tin asei in ahile, ama chun ajen nom tapon, amani dalha a jam mang jeng ding bou chu ati ahin, khat tenin asei teitei hon phat na chun, Ernest in jong, henge nasei sei hon ka bol ding ahin, ahinlah kitepna khat nanei hon angai e. Nangni ka jen dam hon teng le, kei cha kona ka jam doh ding, ka pot doh ding, ka nung kiti nahin jui hon lou ding, nei hol hon lou ding ahi tai tin asei tan ahile, khat teni jong chun, henge, henge ati hon in, hiti chun aman jong ahin jen tan ahi. Ernest in asem chai chun, Madeline teni jong akihoulim hon in, hitia hi Ernest isol doh hon ahile, iset kit hon teng le kon eisem hon ding ham tin akihoulim hon tan ahile, amani asem kit ding umlou jeh chun, amani jong akihoukhom hon in, Ernest jong hiche lou hi kidonsah hen lang hile, eini koma bou um ding hitan, iset hon teng le eisem ji thei hon ahi tin akihou hon in, Ernest jong in langa che ding atin, apot doh go tan ahile, anung langa kon a chun, pahcha kikoina pot khat ahin, aluchang tah a jep pi hon tan ahile, Ernest chun kho ahe tapon ahi. Phat chomkhat jou ahin, Ernest in jong kho ahin he tan, ahung khangdoh tan ahile, Leslie umna mun chu ahi tan, Leslie in jong Ernest hi amaho bang bang so ding ati chu ahin, hiti chun akhutchal chu ala in, aga sun pop in ahile, thisan ahung potdoh in, thisan ahung potdoh phat na chun hiche lou chu aga lhah tan ahile, Ernest akhut chu masanga sangin adong chet jeng tan, hiche phat chun don ding tui chu ape tan ahile, aman jong ga don ding atin, aga gel in ahile, hiche adon ahile, alhagao um talou ding, mihem athisa tahsa banga leiset a hitia hi mihem te banga mo hin ding bou chu ahi tan, hichu aman chonset ahi atin, adon nom tapon. Hiche phat chun akoma chemchom chu ala in, Leslie chu aga sep tan ahile, Leslie chu aki-on in, akhel langa light switch chu asep kha tan. Hiche light seh kha phat na chun light ho sese chu ahung thim in, athim phat na chun ama jong hiche lai mun a kon chun ahung jam tan ahi. Hiche lai mun ahin khel a chun, room khat na hin party hi ana mang uvin, ama jong chu alung adong lheh jeng in, hiche lai mun a chun Madeline teni jong aum hon in, Madeline teni in jong Ernest amu hon phat na chun, anung nung chu adel hon tan ahi. Ernest in jong hiche lai mun a potdoh na ding ahol in ahile, amu mong mong tapon. Hitia amu lou phat na chun, lift a chun alut in, inchung lang chun akitol touvin ahile, inchung lang chun potdoh na ding ahol kit in ahile, mun khat na chun exit akisun chu ahin mu tan. Hiche lang a che ding atin akal tan ahile, mun khat chu ahin kichut nal in, ahung kithol lheh in, hiti chun asongkhol ahin akikhai tan ahi. Hitia akikhai pet na chun, Madeline tenin jong, hiche lou chu don in, nadon lou ahile, nakile lhah ahile, nathi ding ahitai, ahin tipeh hon tan ahile, aman jong agel in ahile, hiche lou chu adon lou ahile, akile lhah ahile, thi ding ahi jeh chun, asakhao a um chu aladoh in, aga don go kit tan, adon ding kon ahin, aman jong athah agel kit in ahile, hiche adon popo ahile, alhagao bei jeng ding hitia hi, leiset a lhagao bei a, atahsa keu hi, amo hin hin ding ding hi, chonset in agel in, adon nom kit tapon. Hiche lou chu aleh lheh in, ama jong akileh lheh in, ahile, ama vang phat phat ahin, anoi chu swimming pool ana hi in, tui la chun aga chu kha tan ahile, imacha ati pon, hiti chun, khat teni lift a ahung kitol suh hon jeh chun, ahung lhun hon kah in, hiche lai mun a kon chun, ana jam doh tan ahi. Madeline teni anoi lang ahung gei hon ahin, Ernest chu aman pha hon tapon, hiche chun alhai lele hon na atahsa hon chu, boina hi ahung um pan tan ahi. Hitia ahung um phat na chun amanin jong, Ernest hi kidel jongle kidel pha talou ding, ipi ilo ding hitam tin, akihou hon in, alunggel hon aboi lheh jeng hon in ahi. Alangkhat a Ernest in jong gari akiman in, a in lang u mun gamla tah hi ajon tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile, kum 37 jou hi ahung hitan. Kum 37 jou ahin, Madeline le Helen jong hi ateh lheh jeng hon tan. Masanga banga atahsa hon hi aum tapon, akikhel lheh in, amanin jong ajachatpi hon jeh chun, pon akikhukhum hon in hiti chun, genthei tah in hinkho hi amang hon tan ahi. Nikhat hi Ernest hi athi tan. Ernest athina kin aman nauva hin amani jong aga jao lhonin ahile, hiche chun Ernest aji achate, a insung mite atam dan chu ahin mudoh lhonin ahi. Amani jong chomkhat atou lhonin apotdoh lhon tan ahile, hitia apotdoh pet lhon a chun, hiche lai muna pastor pa chun, Ernest in leiset a ahinkho aman chim nungin, khangdong hinkho athah beh a mang kit dingin ache tai tin ahin seiyin ahile, hiche ajah lhon a chun anui jo lhonin, apam langin ahung potdoh lhonin, apam langa chun amani jong akihoulim lhonin, tua pastor pa thusei chu adih ngot e bana ati lhonin ahile, hiche pet don tah chun Helen chun statement akeng chu ahin kichot pel tan. Alhu dinga aum phat na chun aloinu komin kithopina athumin, nei kaidoh in atin ahile, Madeline chun akaidoh nom tapon. Helen jong chu alung ahangin Madeline khut chu atuin akai tan ahile, ani lhon a chun step a chun alhu lhonin, anoi langa chun acheh lah jeng lhonin ahi. Hitia alhu lhon ho, akhut ho acheh lah jeng vanga chun akihoulim thei lhon nalaijin, Helen in jong Madeline koma chun, gari hoiya nangah ham tin ahin sei nalaijin ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni ithusim uva, Ernest chun nang ga kichan le chun, hiche lou chu nadon dem ahilou ahile, ama banga chun nadon da jing dem, nalunggel comment a hin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan hin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kitah kahsen ana ngah jing u hite.